dito, small on tag, 46.0. Medium on tag, 99 pesos, 47.0. Large on tag, pa-mine po ako sa code 48.0. Medium on tag, pa-mine ako sa code 49.0. Carry sa large. Medium, 50.0. 5.0 medium. 38.0 kay Ma'am Vicky De La Cruz. Large on tag, 99 pa rin tayo, 5.10. Ma'am Vicky De La Cruz, face screenshot po. 123, 123, 123. Tapos, Medium on tag, 99 pesos. Pa-mine ako sa code 52.0. Small size dress, ganda na ito. 99 pesos. Pa-mine po ako sa code 53.0. Ma'am Ann, face screenshot po. 123, 123, 123. 44.0 kay Large size dress, 99. Large size, ganda. Pa-mine sa code 540. Ma'am T. Villena. Ma'am Key, face screenshot po. 123, 123, 123. Small, pa-mine ako 550. Small. 45 kay Ma'am Edita. Ma'am Edita, face screenshot po. 123, 123, 123. Large size, 99 pesos, pa-mine ako sa code 560. Ito pa may shorts pa dito. Pa-flex po ulit ng 48.0. Kasha po ba sa XL? Teka Sabi siya. ni Ma'am Yuri, 48.0. XL. Pa-flex mo. Large siya on top, smocking. Ay, opo. Opo Kasha po, raw. Ma'am Yuri. Opo daw, Ma'am Yuri. Kasha po, Smoking Ma'am. siya. 32 waistline. 32 waistline skirt garterized. 99, 57.0. Large yun. Ito madam, may isa pong hindi nakaabot sa shorts. Ito pa ulit. 32 waistline carry siya. Ayan, yun may doble. Garterized with side pockets, kapal ng fabric. 99 lang, 58.0. Leggings madam, hanggang 48.0 kay Ma'am Yuri. 34 waistline garterized. Pamain sa code 590. Ma'am Yuri, face screenshot po. 123, 123, 123. Surang dressel po. Sige madam, flex ko yan kasi tig 150 yan. 80 ulit sa code. Pag nakaabot na ako 80. 1XL on tag. Ayan, marami tayong mga plus sizes dito, abang-abang. 600. 99. Naka 60 na tayo, malapit na yan. XL ulit on tag. 99 pesos pa mine sa code. 45.0. 61.0, 61.0 XL. 45. Andiyan na te, 45. Medium to large ka siya, pa-oversize to madam. Ganda pa-oversize. Medium to large carry, ganda. Very comfortable pag suot, malambot ang fabric. Preskong presko. 65.099. Flex ko yan nasa likod po pag nakaabot na ako ng 80. 80. Ayan, malapit na. May nakamain po ba sa 58.0? Check ko, madam. Wala pa po. Ito pa si 58.0. Nandito pa. Or hindi. 58.0 kay Ma'am Daria. Ito na, Ma'am Daria. Ma'am Daria, 58.0. Sa'yo na po. Yours 1, 2, 3, 1. Small on tag, 660. 99. 27, 28 waistline. Garterized. Ang ganda nito. Pa-leggings. Pants. Malambot. Cream color sa personal. 99. 67.0. Ayan. Madam Shorts, very cutie.
Tie-dye. Hanggang 34 waistline, malambot, very presko. 68.0, 68.0, 99. 34 waistline. Yung 48, oh, nandun pa. Lovito medium size. Kay Ma'am Mabel. Lovito medium size, 69.0, 99. 69.0, 69.0, medium. 99. Medium on tag, 99 pesos. Pa-mine ako sa code 700. Dami ito yun. Buyag. Opera usog. Baka mausog. 33, oh, nandun. 33, oh, hindi pa ba? Wala na. Ay, yung kanina, naman ito ni Ma'am. Large on tag, 710. Large on tag, 99 pa rin tayo, ha? 58. Small on tag, carry sa Pwede. medium, 72.0, 72.0. 58, oh. May patay na rin. Large size, 73.0. Polo shirt for men, 73.0. 99. Oversized shirt, ganda madamo. Morante, pwede. Madam, Ma'am Marites Galang, nakuha na po si 58.0. Madam ko, 30 to 32 waistline ang sukat niya. 61, oh. XL. Kay Ma'am Vicky Morante. XL. 74.0. Vicky Morante. 61, oh, oh. XL on tag, pa turtleneck. 99 lang, 75.0. Yes po, Ma'am Ann. Namay niyo po yung 33, oh. Sige po, Ma'am Yuna, noted. Noted. Waiting daw siya. Hi, Ma'am. Ma'am Vicky, pa-screenshot po. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hindi pwede? Lady Lynn? Hindi, okay. Ma'am Lady Lynn, down po muna kayo bago po ibigay sa inyo yung namay niyo. Go. Tapos, 45 oh, size please. Medium size, 99 pesos. Pamain ako sa code 760. Ay, 0 next.